Lano le ke nankile le holo la sedumedi Makgulong A Matala. Ao ngwana mme o bua nnete ke lenaneo le leholo tshebeletsong tsohle ka hare ho lekgotla la kgaso la Afrika Borwa lenaneo la Makgulong A Matala lenaneo le saleng le hasetswa momamedi e motle wa Lesedi FM o tloha lemong sa 1985 lentswe e ntse e le lona lena khotso momamedi e motle ngwaneno a tla bua nnete a re lenaneo le leholo o bua nnete hona jwale metsotso ke e tsheletseng ka morao hora ya borobonga a ko ntumelle momamedi hore ke kene lapeng la hao o ntumelle ka jeno hore ke be teng ka koloing ya hao o ntumelle hape ka jeno hore ke be tlung ya kokelo o tsamaile nna ha re ya dipetlele tse fapaneng re ilo rapela re ilo kopa ho mmupi hore enwa ya kulang a fole modimo phamise letsoho dumela a kontumella ha re kena kare ho ditjhankane re bua le dikgaitsedi le baina re kopa ho ya hodimodimo hore batle ba fetowe o tsamaile nna hape o seng hona ha re kena metse le metsana re kena le mapolasing re kopana le ba kulang ka hare ho mapolasi a borona dumela hleng khono mapolasing mo dumela ngwanaka mapolasing mo ha sale ntata wa kula ho bodutu lapeng ho tlaloka modimo wa tseba ho tlaloka o tlo tsamaile nna o seng hona ha re ya lelapeng le hlononofaditsweng ka leseya re re madanki ano a matle a dinompo distompo dinomparava tsena tse ntle tse fihlileng a ko bone o motle jwang a ko bone o shahlile jwang a ko bone ke poropotlwana e jwang a se ka ba motle ngwana a ko re ko mmete maramana ke mmete maramana ntonyanena ya ka entle re a leboa ngwaneno a ha hole o tlo tsamaile nna hape o seng hona ha ke kopana le basadi ba mmeleng dumela hle ngwaneso ya bo so tla loka ho so setse matsatsinyana fela so setse matsatsinyana fela o so setse kgwedi tse pedi fela mosadi ho tla loka ho ya jwang empa ntate wa ka tswena ko nngwe kapa hona o seng tjena a ka o sidisidile mona a sidisidile mona dimpeng mona a sidile mona o reketse mafurana a sebediswang ho sidila hantle o kgatakgatala a ka sidile le mokokotlo ehle motswalle wa ka a ko sidile mofumahadi wa hao a ko mo sidile mokokotlo ona o ko be le nako o ko mo sidile hona mpeng mona o mo sidile hantle o mo se ha monate a ko etse jwalo o seng hona ke ntho e ntle hampe eo
ke ntho e ntle e boehang mosidile mosidile ke wa bona a ko bue le yena ngwanenwa wa hao ya leng tseleng a ko qoqe le yena ke ntho e ntle hampe eno a ko etse hona jwale re motho motle ha o ba tjena ke tle ke tshware dintho tsa ka ke kgona hore ke ye mabenkeleng lenaneo ke Makgulong A Matala. Metsotso e 17 ebile ke 18 ka morao ho hora ya borobong ya o dumedisang o senga letsatsi lena ke ngwaneno ke rangwane ke malome ke ntate moholo wa ngwana hao Khotso ka kgola o tswile hantle ngwana mme lenaneo leo le nkare ho lona ke la Makgulong A Matala a te tshebeletso ke Lesedi FM. Ka jeno hona le mo rona le wena re lokelang ho ya teng hona le leeto leo re lokelang hore re lentle fela ntumelle hle ha ke o dumedisa o ntumelle hape motho e motle ha ke re Modimo a o etse hantle letsatsi le letsatsi o tso fihlela ditoro tsa hao a o sirelletse ho ba babe a o sirelletse ho ba tletseng bolotsana ona jwale metsotso e 19 ka morao hora ya borobong ke Sonta bekeng ha ntso itlhopha o itukisa o ya kerekeng lokisa le pelo ya hao lokisa pelo ya hao o ske wa ya kerekeng ka pelo eno e dikaqa jwalo e diketane jwalo a ko itlhophe pele o ilo hata ka tlung ya morena a ko itekole hape o itlhophe o itekole o ipatle o ipatlisise Dimahlo metsotso ke 20 ka morao hora ya borobong lenaneo lena ke la hao Makgulong A Matala Tshebeletso e ratwang Lesedi FM ke itse wena ntate o seng hona ha o tsoa ha mofumadi wa a le mmeleng o ske wa tshaba a una ntwe monate jwalo ka o mosidila o ske wa tshaba o mosidila ebile ha le mmeleng jwalo ha o mosidila o tlisa thabo ena e kgapatsehang moyeng wa hae le pelong ya hae o mosidile hantle o tlo utlwe mofuthu wa mmele ona wa hae utlwe mofuthu utlwe motjheso wa mmele ona wa hae monate wa motjheso monate wa mofuthu
Mosidile o tla ikotlwela, o keke wa kgolwa, o keke wa kgolwa ngwaneso, o keke wa kgolwa. E ba le nako ya hae, e ba le nako ya hae, jwalo ka le mmeleng jwalo, o be le nako ya hae. O ske wa re wena ha o tsebe o sedila, o ske wa re matsoa ao ha a tsebe o sedila, o tla ithuta ka hena. Kore o sedile, o iketlile, o ske wa potlaka, o ske wa potlaka, o ske wa potlaka, o nke nako ya hao, o nke nako ya hao, mme o bue le lona lesea lena le tlang. Lona lesea lena le tlang, o bue le lona, o bue le lona, o re ngwanaka, bue le lona, o re motaung e motle, o re nthete ya morapedi, o bue le yena, o re morena o hlononofatse, o santsane o le moo, a o etse ka hore le ka hore. Ka nako eno o bontse o mo sidila, o ena le nako ya hae, o mo sidila, o tlo utlwe matsoana a hao, o utlwe menwana ena ya hao, ha o ntse o mo sidila hona hantle mpeng mona. Ha qetile a re hanyane fela o fetoha, o mo sidile ka mokokotlong mona, o tsamaye thekeng mona, o tsamaye le thekeng, o tsamaye le thekeng, o theohe, o ntse o mo sidila. Ke a leboha mme, ha ntate a dumela hore ho tla ba jwalo. Ha ona ntho e monate jwalo ka o tseba hore wa hao molekane o thabetse lesea lena le tlang. Malapeng a mang batho ba qabangwa fela ke taba ya hore mme a re ho molekane ke se ke le mmeleng. Ho tla tsoa ntwa ena ya haesale. Ho tla tsoa, ho na le malapa a mang a sa thabang hona jwale. Hobane mme a itse ho molekane wa hae ke mmeleng. Ha qala a tjho jwalo, e ba ntwa ka lapeng. Ha theoha mang malapa, ha mme a bua re ke mmeleng, e ba thabo ena ya haesale, e ba thabo ena ya haesale. Ke ne ke o kopa hoseng hona le ske la qabana, ya ba le qabana ka baka la ngwana enwa ya leng tseleng, ya ba le ya lwana ka baka la ngwana enwa ya leng tseleng, la ba la bua dipuo tse seng monate, ngwana a so fihle le ho fihla, la roha ka ngwana a so fihle le ho fihla lefatsheng mona, ya ba le sentse le morohaka le bua dipuo tseo e seng tsona. Le ske la etsa ntho eo e mpe, ha ya tlameha ho etsahala. Wa motaung e ka re o kene lapeng la ka, wa o thuso e ka re o kene lapeng la ka, wa o e ka re o kene motsa le wena ngwanana, re ke bue le wena. O sa tswa jwetsa mohlankana hao hore o mmeleng. O batla ho baleha jwale mothino, o batla ho ja fatshe jwale, o lebetse hore na le ne le etsa eng, o batla ho baleha. E mong o tla ba re ke ne ke se mong. E mong o tla ba re ke ne ke se mong, o tla ba tjho jwalo a re ke ne ke se mong. Ha ke kgolwe hore ke nna, ha ke kgolwe hore ke nna.
e mongwe o tla ba re na ke batle lo dikene go bo o kene le mmae go bo o kene le mmae a na le siyo mohlang le ne le etsa 1 2 3 4 8 yona e ka kopana jwang 9 yona o ka e tlosa jwang o ka e tlosa jwang ho 8 go bo o kene le mmae a kene nthong a sa itsebeng e be ka ona tsamaya le yena moshimaneng e be ka ona tshwere kerese e be ka ona tshwere kerese e be ka ona tshwere le bone e be yena a bua mpila ra ke kgolwe ke ngwana ka eo atle mmae a bua ntho tseo a sa di tsebeng o bonane ka ona tshwere torch e be ka ona tshwere torch ya ma blackjack e be ka ona tshwere torch ya ma platkepe ha ntho tsena di etsahala halakane di tlola mollo ye wena halakane di tlola mollo wa ina ngwana a hole e se ka ke ngwana ya ruhakilweng ngwana a hole e be ka ke ngwana wa dithohako ho bohloko ho tla pelo ha o le jwalo ho utlwisa bohloko ho tla pelo o skana na hore ngwana eno ha le mona ka mona ho mmae ha utlwe dipuo tseo le di buang o a di utlwa hobane o bopilwe ka setshwantsho sa modimo o a di utlwa dipuo tseo le di buang ngwana eno o a di utlwa le wena mme ya ntseng a di bua ditaba tsena o a di utlwa nako nngwe e be ikenwe ke ntate a kene le yena a re shi ntate e be ka ona tshwere dipanere a kene nthong le yena a kene motho wa ntate a kene a re shi hai ha kara yona a se ngwana nna ngwananyane yona a se ngwana e be ka ona o tshwere spanere ntate e be ka kwena neng a tshwere spanere a tshwaretse mora spanere yo kene ntate ngwana a santsane a le mona ho mmae a rohakwe ngwana a rohakwe le re ngwana o tla hola jwang ha so kene le monna jwale ho kene ntate e be ka ke yena neng a tshwere screw driver go rona hano bo qeto re che wa tswa hore madala enwa ke yena na tshwere screw driver man ye ke yena na tshwere bobajan spanner ke yena na tshwere spanner sena se bitswang number 10 ke yena na tshwere spanere sena sa number 7 a kene a itse shit e le sono ka ngwana motho e le sono ka ngwanana ntho tseo re di etsang ha ngwana a sa hlahile ngwana a re etsetsa mehlolo ngwana a re etsetsa diyepe ngwana a etsa ntho di hana ho fela ngwana a thuba ka difestere ngwana a re lontsha ngwana a re rohaka ngwana a re mathisa ngwana a re tlatsa strata ngwana a re potisa ditafole a re betsa ka mabotlolo ka nako eo o lebetse ditlhapatsane tseo no roa ka mmae ka tsona ka nako eo o lebetse le wena ntate ha mme a na le mmeleng o no mo shapa a le mmeleng o etsa ntho e mmakatsang shapa mosadi a le mmeleng o mo raha ka o mo tla ka di-face o mmetsa o mo jwetsa hore ngwaneno ha o kgolwe ebile ha o tshepe
ebile ha o mmatla o tla lentswe leo ha o mmatle le ho mmatla taba nako nngwe ntho tsena jwalo ka ke tjho di be di kenele ke batswadi ba bashemane ba kene ba re zip ka hare a kene motho a ikene ntho a re tu ebe ka ona rwaletse ngwana ha di brele tsane tsa dikatse tsane tse ronto tsane hallo kati dumela katse o rwetse di burele tsa dikatse o rwaletse ngwana hao di burele tsa dikatse kiti mametsena na o la Makgulong A Matala motho motla bona re bua ka bophelo mona re bua ka bophelo re bua ka ha ona ntho bohloko jwalo ka ngwana roha kwang motho a ba qetela moroha kile ngwana sa itekanela a re ntenne se hole tuwe o ntenne nthotuwe a roha ka ngwana ha ona ntho bohloko jwalo ka ngwana ha roha kwa ke motswadi a roha kwa ke motho e moholo amor ha ka ile ngwana ho lo nyanyana a hole jwang ngwana tumi mkoksat ke ne ke re ko bile mona mo hona le mo ke hante mo mamedi hona le mo ke hante nguseng hona dumela sho ay Jesu wa Nazareta a komphe matla o bua o seng hona wow mrena thewa Jehova thewa hona jwale kana malapeng ana roha kanang thewa Jehova hona jwale kana malapeng a phelang ka ditlhapa thewa Jehova hona jwale kana malapeng a ditlhapa dipuo tse ditlhapa thewa Jehova hona jwale mo le bana ba hudiswang ka ditlhapa mo bana ba hudiswang ka thohako mo bana ba hudiswang ka ho rwakana thewa dumela momamedi motle ke a metsotsong e 15 pele ho horam ya 10 ebile hona jwale ke 17 empa ntumelle hore ke kokote mabenkeleng nete le Sedi FM ke molelwa ke leboa momamedi ha o dutse le nna o seng hona ha re bua di nete tsa bophelo ha re bua di nete tsa bophelo hona le mme hona jwale ya khutlileng a swabile hampe mo a khutlileng teng a ruile o kokota le lapeng le leng a re ho so etsa tjena ngwana ke enwa jwang o tswile mona swabile ka moana nga bolellwa re ngwana ke eng ka teng a mo jwetsa moshemana ra ibila se ngwana ka yona mo molella mo jwetsa ai a molella ha qetile re ha ngwana na re ho lokile ha re ye re lo etsa diteko ha re tsamaye re lo etsa diteko ha re lo etsa didana ha re tsamaye re ye didaneng motaundana ke DNA
mehleng ya kgale kwana o bontatamola rona ne di sa tsejwe didana tsena ne di sa tsejwe didana tsena ka jeno monna ho ya fetuwa monna ho batluwa didana ho ya fetuwa motho a jwetsa hore nna ke tsebe re ka mpa ra etsa dana pele empa motho ana a hlesetsa dilakaneng a hlesetsa leleme le tswetse ka ntle jwalo ka la kgomo e jeleng tjhefu o ne a sa nahane didana motho leleme le ka ntle jwalo ka kgomo e ileng ya fuwa moriano o mongata haholo wa hore malana yona kgomo ena a sebetse le tswetse ka ntle le leketla le etsa tjena le leketla ka ke letsoho la left le leketla leleme ka ke letsoho la right empa ke a uetsa e fetoe ntho ntate e fetoe ntho habo yona ka tlung ha o lo etswa didana nna ke bona o le betere o etswa didana a eme mme le yena a eme ngwana ka ha bua didaneng ha ona ka tselengwe re ka mpa ra tsamaya ha bua didaneng ha ke kgone ho ngwana ka le yena ntate a kene no le nna ke a dumeng re ka mpa ra ya ho didana ra bona hore na didana tso didana di re ke ena tswile motho a tsamaile a le kae molomo le moputswa mona e ka re ntho e pipitletsweng o le moputswa mona molomo e ka re ntho e pipitletsweng tate o tsa o pipitletse o sa tsebetso bona molomo ona o le moputswa ka o tshasitse ka mafura a kolobe a sa kang a lokiswa hantle empa o fumane e se ile yena a ilo roba pelo ya ngwana motho ngwana ka mamela ke reng la ka etsa jwalo a bua dintho tsohle tse wa di buang ka wena modimo teng ngwanaka Jesu wa Nazareta o teng ngwanaka ebile nna ke a morata Jesu a tswa Jesu ha tla ho wena wa itlhahisa hore yena ke ma Jesu wa itlhahisa wa iponahatsa Jesu ha fihla ho motho botle ba Jesu ngwana leloko la Juda botle ba Jesu wa Nazareta ha fihla ho motho wa iponahatsa botsamaine o tla le jwetsa hore Jesu ha fihla ho motho o fihla jwang wa iponahatsa Jesus Jesu wa iponahatsa eno ha fihla ho wena mhlana buisana le wena ha ka iponahatsa hore ke motho wa mofuta o fenga wena George ke le bohle motsasane mo le wena ngwaneso wa Auguste ke a bona o kene le lona ba Hendrix ke le boa mo le wena Betty ke a bona wo shia ke a bona ngwaneso le wena wa ko re ke dutse le wena ke di bone morake hona jwale metsotso le shome hantle fela pelo hora le shome jwetsa metswalle ya hao buang ka di-Twitter hona jwale buang hona jwale ka di-Twitter tsa lona buang hona jwale ka di-Facebook tsa lona romellanang di-Instagram le ba tsebisa hore Lesedi FM jwale ke lena le hlotse banna le ba tsebiso jwale Lesedi FM ke lena le hlotse ke sonta se seng sena hey ke a mabenkele
Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Innocentia re ntate thuso o bua nnete a re ntate thuso o bua nnete roni ke no re bua nnete Ramabodu a re thuso o bua nnete man o bua nnete Motaung o bua nnete ha ipona hatsi mona ha ipona hatsi motho skelem ha ipona hatsi jackals ha ipona hatsi ha ipona hatsi Toi robala ka lehlakore ntho e robala ka hlofatsi ona hloli boima ele kana le lebekere la parafini mara ke a o jwetsa motho motho ra ya nyamela tsotsi nyamela Ruben Khotseng dumela wa tsware mo mamedi hona le ntho tse ding tse re nga re bua ka tsona mona mothemo a ka re nako ngwe ntho ha iso o fihlele nako ngwe ha ntso o ya na o tlo ba le yena ngwanana na hana mohlang moshimane a ka buang jwalo o nahane ka ngwana hao nahane ka ngwana hao a na le university a le high school a ithuta a tlamea o qeta matric ya hae moshimane a lo bua jwalo le mme wa moshimane a bua jwalo a ba o rohake o di nahane ntho tsena kaofela bona re tsietseng e jwang kwa Afrika Borwa ka bana ba o tla batswadi ba bang ba lelekisa ba bang ba bola ba hlaba ka dithipa ba bang ba bua dintho di hey ngwaneswe ntho e buang ka mo tla fetela ngwaneng ya leboa ka mono ka Botswana wena Bogare ke leboa holo le wena Shaka ke leboa hlonolofatsa bana ba hao ska hlonolofatsa bana ba hao jile rwaza mona e be lona o nanang o rapela ka rwaza hlonolofatsa bana ba hao ka nako e nepahetseng ka motsotso o nepahetseng ba hlonolofatse e ba motswadi a hlonolofatsang bana ba la o le motjha ha so o entse ngwana o motswadi so o le motswadi ngwana o salteng dumela motswadi o tsuile khotso hle motswadi wa ka la o le 19 years ngwana ha sale teng so le motswadi hle ke ngwana le momfele he ke ngwana le momfela dumela motswadi khotso hello how do you hi do hi motswadi dumela hello motswadi o momfela ha ba babedi so le motswadi tlameleng jwalo o etse hona jwale ema o phahame o lwanele bophelo ba hao lwanele le bophelo ba ngwanenwa ntate Maine a ke tsebe mane re ko late hona jwalo hobane re tlo fa babamedi le sebaka sa hore ba ke ba re fe ditemana lenanong lena la Makgulong mme o ka kate ka tsona wa teneha o rapele thapelo ina le matla o rapelle ngwana hao mme ngwana o moruta thapelo ha sa hola ho tloa bonyaneng ba hae o botsa Salmone o na tseba Salmone rena o etsa eng ka ngwana o tla o jwetsa Maine hore Salmone o na reng ka ngwana wa rapellwa ngwana wa mo rapella ngwana wa mo hlonolofatsa ha o mo hlonolofatse tlasa rwaza moruti Maine dumela Mofuke ntate Motaung wa hlaha monate jwa Mofukeng wa ka wa hlaha monate khotso ntate Motaung ngwana wa hlonolofatswa Maine Salmone o na tseba mane yo
o na tseba Salomon o hlaha monate jwa maine kakata ke a o tloela ntate Motaung e re ha ke nyolo wananeong lena khotso ngwane melaetsa e ntse kena o mong ha ko bala hore haleluya ho bua nnete ntate Motaung ke moprofeta maine o reng jwale ntate Motaung ke kopa hore ke supe hore ke boemo bo hodimo haleluya hobane moprofeta o sebetsa ka lentswe la Modimo haleluya ke yena nkang Modimo a isa Modimo ho batho maine bua momamedi ke kopa o nkutlwe hore moprofeta o fapane le moprista haleluya moprista mosebetsi wa hae le mosebetsi wa moprofeta e fapane hobane Modimo ha na bua le setjhaba yes o ne a solela ditaba ho baprofeta eba baprofeta ba ilo bua e le molomo wa Jehova ntate Motaung ke le ka wa atamela se ke le teng kakata monna jwale momamedi ya ngotse molaetsa o na re ho bua nnete ntate Motaung ke moprofeta ke mo utlwile haleluya empa ntate Motaung a ke tsebe hore na o potile ho kae seng hona maine a ke tsebe le nna hobane o swere ditaba tsa bophelo swere ditaba tsa bophelo ya re ha o nyoloha ka phopholetsa metsi yohle ka hara Afrika Borwa haleluya ka kena ntate Motaung Bloemfontein moo leng teng ka nyolohela ntate Motaung Gauteng ka theoha ka ya Northwest ka kgutlela hape morao ka nna ka ya kwana ka ya KZN ka iphumana se ke Eastern Cape ke batla taba ena na e a etsahala ntate Motaung ke a ka hara metse e re ke mpe ke a bile fela ntate Motaung mantswe a hao hore ha taba e se le teng e tsosa ditaba moruti maina ka utlwa bua ha taba e se le teng yo e tsosa ditaba ha taba e se le teng e tsosa ditaba e ka re bua phetapheto ho na le lentswe le sebediswang la Senyesemane ha kena ho lona empa taba ha e se le teng e tsosa ditaba ntate Motaung bobedi bona ba bona ba ne ba kopana mo ba kopanang teng haleluya ba ne ba isha mo ba jang teng haleluya ba ne ba ama mo ba pakamang teng jwale o keke wa jala ya peo ha inele moruti maina ya ba hantle jwale ntate Motaung ere ha peo inela motho ebe o na le bothata ka seo a se bonang empa hana bothata ka peo ntate Motaung ha ke tsebe ka wa nkutlwa hana bothata ka peo o na le bothata ka ntho e tswang ka baka la peo o tseba ke leka o e bua ka Sesotho se molodi wa diphalo jwale ntate Motaung ngwana a sa le teng kapa a ausiane ha sa kgutletse morao e se le mokgashane wana motho a tsebe hore na a ka e pata jwang hoba hana bolella a botieno a re ha nka ba ka bona dinako ha ke tsebe na ho etsahala eng bile ke bona diphetoho mmeleng wa ka ntate Motaung utlwa moshanyana na hore o na le ntho tse bohloko momamedi ke kopa o itukise o kena official page ya rona ye mong ka utlwa moshanyana a re batho no ntso sa hlabele ho thibela pelei nna ke itse o ntso nka spate kapo o ntso na dipidisi o tsebe taba e se le teng bothata jwale taba e qala taba jwale e tswala taba haleluya ona batho ba tsebe maetseng ntate Motaung ha ke tsebe na ke bua le morwetsana o fedi haleluya ya re ntate moruti maina le ntate Motaung ntaba ena e nhlahetse ya re ha ke se ke boetse morao ha ke mo fa taba ya tswala ditaba ntate Motaung o bolelletse a re ke tlotswe ke dinako ebile ke sabile ke fumane bopaki ba hore dibeke di batla e le tse 12 ke kgutletse morao jale moshemane ka lokala ditaba ba
batho ba ha tshwanetse a yo opela matso ha tshwanetse a thabe hobane ntate Motau ke ke wa jama ya ba ha o kotuli o ke peo ke ya kena mobung be no ha imile jale ntate Motau re bona ditholwana sa mosebetsi wa o jala yes jale motho o tsaba le khaba moruti maine jale ke hona mo a kalang teng ntate Motau ona le bana ba batho ba etseng hampe ke bua jalo ka moruti o seng hona ke ka nna ditaba ka ba ka tsekiso ona le bana ba batho ba ile ba bewa hampe ona le bana ba batho ba tsebe na ba e kae hona jwang ha sa mo bolelare o tsebe ditaba di emishena ka pataba ke ena e tswana ditaba ye mo boleletse ntate Motau ke kopa ke official page shimane mo bolelare sa bontshampa eo o bane a ke so di ready o ba ntate maine ke ne ke bua le ena ya o tlile manso ya re nna ke so di ready empa no le ready o ya samo no le ready o etsa dintho tse re se ke ra bua ka tsona manong haleluya jalo wana sa le teng o wena ha o so di ready ke ma e se pelo be ready o ready ho mathela mo a tsamayang ho mathela teng jwale ha ntho di se di duma jwale ha di se di duma jwale di mo shabile mahlong di duma le lerata tsebeng tsa hae ha so di ready ntate Motau ke mana me entse be ready pele ke mangana itsabe ready pele o bile ready jwale no bila tsamaye tsa batho re yena ke ever ready jwale le sele sa ready una le momamedi ya tsona pela le yena momamedi haiba o ile ba hlaelwa ke maemo a tshwanang le yena mo bohlankana ile na re wena msampa mo bohlankana na re wena na o ntso sa hlabela mo bohlankana ile re wena nna ke so di ready mo bohlankana na ba bua mantswe ntate Motau na buile ha itse le ke se mo amen ntate Motau mo hlabona ile una na le ma kapa o na le sethotsela sa tsamane so kapa hona le motho a sa bona haleng itseng moruti maine ke le ka hore o le ke o ile hantle potela ntate Poti itseng ke tsahalo ha e ba teng ya ba kopanelo ya dithuto o na le teng motho eo na o ba hona le dintho tse ngata tse etsahetseng phapusing moruti maine ska ba re phapusing tse etsahetseng leposing moo ho na le ntho tse ngata tse etsahetseng difateng moo ha re batho di kena le ntate Motau ke tsa lona le babedi empa ha se nnete o bona motho a siwe maemong a tjena haleluya ntate Motau re tlo tsa molomo wa Jehova ke mpa ke le seboko pelong ya ka ho na le ngwana wa ngwanana ya pelo e bohloko ho na le ngwana wa ngwanana ya sa tsebeng a ka kgutlisa maemo jwang ho na le ngwana wa morwetsana o sena ka jalo le le ho ja ke tsibile nka be ke saka ka iteka utlwana ebile puo ya ha e fetoha jwang ka o lekona ke nahanne hore wa nthata ntate Motau o buile mantswe ya mangwe hore ha wa ikgakanya haleluya ona le ntho e batlang yena wa ikgakanya o tsa molemo wa Jehova buka ke ya moprofeta Jeremia re a ho Jeremia khaolo ntate Motau ke le shemele na le mesi supileng momamedi ke ya borobong le phepe ka ya a hlahelang hantle ka tempelo ya ka e khotsofetse ntwe nngwe e fihlang e be o tlepelo yena ngwaneno wa ngwanana ho bo thwi a ske a ya sekolong a dule mo etsa ditaba a dule ha yena e ntseng ditaba yena ana tswele pele ka dithuto tsa hae yena monga ditaba a tswele pele ka dithuto skepsele sena sa batho wena tsama o lo dula hae o tla bona o etsa jwa mora maine ya o Jeremia maine ya o Jeremia maine ya o mamedi wa re botsa na le khepeke le feng jalo ka tlwaelo ke makgolo a seletseng leshome le na le metswero bo ona le morotlo tla re emisa hona teng ntate Motau ke mana ke ya borobong 609 Jeremiah chapter 17 re emisa ke mana ya borobong ere pelo imano go fetisa tsoge haleluya
bodile hampe. Ha. E ka tsejwa ke mang? Oh yeah. A fihla a kentse sutu, a kentse di-sneaker, a thepele imalo. E bodile hampe. E body. A kere moshanyana o tlile di-slim fit. Ntate Motau ebile a kentse le di tsena tse kang di batla di banyane, a una ke ebile hanke le ditshepo sampa a leka ho zama ka ntho tse nyane. Maine. Wa nnete ha phamise tshepe wa bona le potomane ha ona letho o sampa e kganna ka size moruti maine se ka bobisa o sampa e kganna ka size mmele wona ha o a thepelo pelo yona e malo Hai. bodile hampe moshanyana o laletse ntate Motau ke utlwile o sebedisa mantswe a puo ya Afrikaans hore skele batlang. Hallelujah. Se ba ntho e batlang moshanyana jale ntate Motau le ntsona batho mo bukeng ya moprofeta Jeremia le re Pelo. kore ke motho a ka hare yo sa kgoneng ho mmona ke motho a ka hare ya pateileng Jeremia le ntseng kapa modimo a bua ka moprofeta Jeremia pelo yona e mano. Hallelujah. O re bodile hampe. Maine a ko ba fete manena motho a tse o tla ipalla yona e rile ha tsama a ilo fereuwa ha ntsa fereuwa hona jwale a tsotsa a ka dule hae ka tlunga pele a ilo dumela motho a ka ba le bebele a ko mo fete maneo hape. Ntate Motau ke buka ya moprofeta Jeremia kgaolo ke 17 temana re ene ho ya borobong fela e re pelo e malo o fetisa tsohle e bodile hampe e ka tsejwa ke mang tsa tsa baby a mmitsa ka mabitso o tsele Ntate Motau o ntsa tomela hanyane a ntsa mmitsa mo le kesa Atamela hanyane ke mo mamedi bon e re ko fe yona moruti o file le yena ke Jeremiah 17 verse 9 pelo e mana o fetisa tsohle e bodile hampe e ka tsejwa ke mang. Ntate Motau ke bona molaetsa o tswana pintone. Hallelujah. O re ha bua mona momamedi o re o bua ka puo ya Afrikaans. Yeah. O re daai sa skelm light. Yeah. Ke bana skelm light. Say. Ntate Motau re mametsa pintone hona jwale. Hallelujah. Le nana le a phela Ntate Motau. Jale Ntate Motau Jeremia a tsebe na ile re na le papatso metsotsong e 10 ka morao hora ya 10. Moramaine o tla utlwa ka nna re. Ntate Motau re ke papanale Jeremia. Ore impa ki abona diaparo tso di apere. Yes. Ke bona le tsela yo le kang ke adima le ntslo le ka o impressa ka bo. Hallelujah. Ka yo impa bothata ba hao ke pelo. Ke bona bothata ba hao pelo ke yone e sa lokang. E body. Tsohle ke a di bona. Dintho tsohle o re wa di bona empa pelo Ntate Motau. O re pelo ya hao e mano ha qetile morena wa marena o re e bodile e ka tsejwa ke mang e tsejwa ke monga yona hore e mano ebile e bodile monga yona wa e tseba. Ntate Motau ha re ke re bapale ka dinomoro mona. Hallelujah. O ba le leqepele le re le lona ke 619. Ke le kapela 619 a ke re le kapela ne tsara nomoro re fetola re titlo fela ke re tsara 961 Hey, re tlo 619 jale re tsara 961 le kape ke 961 re tlo 619 e ba le tsela modimo le se bua mantswe yana epistolong ya Paulus ha ngola tite o bua mantswe yana Ntate Motau. Momamedi dula le rona ska batlo kakata sebeletso le yona ya lesedi o bua mantswe yana ho tite kgaolong ya pele temaneng ya 15 o re fela ntho tsohle o re e fela ntho tsohle di hlwekile ho ba hlwekileng. Ntate Motau Empa
ha ho ntho e hlwekileng ho ba ditshila ya ba sa dumelang ntate Motaung ba silafetse dipelo le matswala Paulo se ka bua ntwetše ha o re ba silafetse dipelo le matswala jale ntate Motaung re mme wa hae mme wa seaparo mme wa kobo aba sa yena mme re nna se ngwanaka maine yeo mana re nna ngwanaka o swane monyane maine a ke tsebe na mmena na o bua ka eng ha re ngwanena o swane monyane kakata a ke tsebe ha re ha se ngwana hae ke ngwana mang a entseng ho obane morwetsa maena o a tseba gore ke ena yes jale ntate Motaung re tla kena tabeng ya dana ganyane ga nako e sa ya tabetse re nke ke lokise taba ena ya mmenwa mme ena ntate Motaung tsela ya ipokang ka yona ga ke tsebe gore na ke mme ka tsela efeng moruti maile o se ka ba wa bua jalo lenaneo la Makgulong ntate Motaung pelo ya ka ya lemana ga batswadi ba lematsa bana yo yeah mane mmena jale yena o buela ngwana hae ngwanena wa batho batswadi ba tlisitse molato o sotho ngwana a swai nna ngwanaka ke a tseba gore ebile o fitlha ga e mona ka nako ga re a botsa ka ba nako mme ka ba nako ga botsa gona ngwana o kena ka nako mang skeleme se tswa ka festere ha tsebe gore skeleme le ha kentse dintho a re o kwetse ka batla gale se screwfulute sekeleme se a tswa ka festere titletata se be se lo tswa heke se khutle skene hape ka festere ka katamaine nna ke thole yena ntate Motaung tsa re nna ngwanaka jena ba tlameletsa ngwanaka ngwana hela o no le teng na o tswa ka festere ntate Motaung e ka re ka etsa pina e re o no le kae au hey o no le kae ai o le hobe ya ikupa ya Russia le Ukraine o no le kae yeah o no le kae ha o le hobe le role le koba o no le kae ha ka jeno le na o tlo bua ba se wana hao wo jale ha le etsa didana o letsa didana ntate Motaung kutlile o tlile ka lentswe le monate haholo au didana jale ntate Motaung nkeka o sana le bothata ba didana o sa batla didana jwa sa re nna ebile re ka mpara etsa didana ngwana na ba ha monate jwang ha monate jwa ha monate jwang ha re lo etsa didana ngwana na swaba ga ke o itse batla o etsa didana ari a tsho ha monate jwa maina a tsho ngwana a tsho e ka ho jwa jeli a re ha re e didana ntate Motaung ke sa sephetho a se hlaha mme o na shapa thupa le lefatshe mme o na hlapanya mme o na bua a phadise lentswe ebile a ikapile thekeng a re letlamo le matha le re ngwanaka jale ntate Motaung o so bua le ka bofutsana ba gabo ngwanaka ditlhapa di a tlola jwale jale go tlola dintho tse re sa di tsebeng ngwana batho o bolelwa ka mo lapeng gabo ba lapang ba etsa jwang ntate Motaung ke kopa ke fetola ditafole o tlobone batho re na bothata na bo hokae taba e se le teng e tlisa ditaba taba ya le teng kore ngwana ena o kgutletse morago a kgutlela morago go so shejwa background ya hae maine e tshwara ona teng mo mamedi metsotso e 15 ka morago hora ya 10 ntate maine ke kopa re eme mona hobane jwale re tlo ya mane mo re itseng ho momamedi a re fe ditemana momamedi taba ena re tla tswela pele ka yona ke kopa o dule o mametse lenaneo la Makgulong A Matala hle maine itlhophe ke bana ba sioni bana IPCC ya moruti maine ke fumane mona he momamedi area Pesalema 137 temana ya pele le temana ya bobedi ya ke yona ke bona re tla kena go yona ha re tswa mabenkeleng momamedi ya re ngolletse mona o itse bitso la ke ro risanga mme o re ngolla a le matatiele 137 temana ya pele le ya bobedi go tloa mona go na le momamedi ya re fileng ba Roma 8
verse 37 go ya go verse 39, Baroma 8 verse 37 le verse 39. Ha re tloa go yena mono moramaine ha ntso o ngola ba ke a o tseba gore o tshwere pene moruti wa ka ke ba Korinthe ba pele 1 verse 27. Yena ke morapelwa o ipitsa jwalo hle o ka Ordinary Stress ha ke sheba kwano mona o ka mona ka motseng wa Ordinary. Ke kopa go ya mabenkeleng mofokeng motle ngwana Chiefy e tla ra re khutla fela mabenkeleng ngwana Chiefy ya ka re tsebe go etsa mosebetsi wa rona bona jwale fela o ka ntumella gore ke tshware bo rakgwebo ke hlae ka mona ka o bo makgwebo hang ka mora mono o tsebe go kakata Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ndate moruti maine e re nna ke khutse kakata moruti wa ka ke nako ya hao. Ndate Motaung pesale me 137 e re mabopong a dinoka tsa Babilona. Hallelujah. Re ne re dutse re lla ha re hopola Sione. Ra feha dia rapatsa lona meduaneng ya teng. Bua maine Ndate Motaung pesane mena ha o e bala se re dillo tsa ba ileng kgolehong Babilona. Hallelujah. Ndate Motaung a re ke re loko ditemana tsena tse pedi ba ne ba sa ba le magopong a dinoka tsa Babilona. Ba dutse teng ba lla empa ho na le sebetsa se ba se tshwereng. Ba tshwere diharepa tsa bona sebetsa ba na le sebetsa ba ba se lebetse yo ba na le matla empa ba tlodisa matla. kakata Ndate Motaung e re tlo bolelle ha ditlhoriso di phahama ditlhona lefolo di a theoha. Hallelujah. Modimo ke modimo wa dipoko ke modimo wa ditlhoriso ke modimo wa kgumamelo ba tshwere harepa ha ba tshwanetse ba theole lehodimo ba lla. maine Ndate Motaung ke kopa bolela momamedi wa tshebeletso ya Lesedi ha o ka wa iphumana o le mabopong a dinoka sebedisa harepa o ska ba wa lla. Dimadirasa ha o di kgaphatsa ha o ba ska ba ba di bona ska ba lla empa phamisa boholo ba modimo. kakata Ndate Motaung ke mana ena kapa pesane mena bana ba Israele ba lebetse matla ao ba na lo. Ndate Motaung ne ke tla emisa mona ke eme ke kgutlele pesaneng ya pele ke kopanye le pesaneng ya 137 hobane pesaneng ya pele e bua ka ho se tshwane ha borapedi le ya tsa rapeleng. kakata Moise wa teng rona ba mo tshepana rona ba mo sebeletsa re jwalo ka difate tse hlomileng pela metsi. Pesaneng ya 137 ba mabopong a dinoka ba pela metsi. Jale Ndate Motaung e tshwanetse be ba hlongwe ka phethahalo re re bukeng ya Baroma kgaolo ke borobedi. maine o etsang maine o etsang gore ba dutse ka sebetsa ba se tshwere empa ba se sebedise. Ndate Motaung ba na le matla moruti maine ka rona o tla emisa mona ba na le matla empa ha ba bone matla o ba na lo. Tswela pele moruti ba Roma Ho na le ntho e ka re thusang ke o tseba mo matla le nteng ba Roma chapter 8 verse 37. kakata man Empa nthong tseo tsohle re fela ka ho fetisisa ke a re ratileng hobane ke tsebisisa ruri hore le ha e le lefu le ha e le bophelo le ha e le manyeloi le ha e le borena le ha e le mebuso e matla le ha e le ntho tse leng teng jwale le ha e le tse tlang ho tla le ha e le bohodimo le ha e le botlase le ha e le sebopuwa se seng ha ho letho le tla tseba hore arohanya le lerato la modimo. Paulus ha ngola phutheho ya Roma o bua mantswe ana re hlola ka ho fetisisa ka ya re ratileng. Ndate Motaung re ratuwe ke modimo mme a re hauhela ka hore fa morena Jesu. amen Mme Ndate Motaung re a hlola ka ena le ha o katla dintho di le jwang re a hlola ka morena Jesu Kriste. Ndate Motaung more le ha e ka batlana kapa ya baina ha ona ntho e tla re arohanya le lerato la modimo. Ho na le nako eo lerato la batho le tapang. yes Ho na le nako eo lerato la batho le fela. yes Lerato la batho ba bang Ndate Motaung re ke a di lentswe le na le expiration date. ay Ho na le mo le fela
fellang teng tate Motaung mme o tshwanetse o tsebe lerato la Modimo le ya feta ga lefelle buka ke ya pele ya Bakorinthe kgaolo ke ya pele temana ke 27 e re mpa Modimo o ikgethetse tse hlanyang tsa lefatshe o reng jwale o tlo swabisetse mohlale mme tse fokolang tsa lefatshe Modimo o ikgethetse sona o tlo swabisetse matla bua maina tate Motaung temana ye matla ntse re dutse Paulus lentswe la Modimo le re Modimo kgetha tse sa bonahaleng tate Motaung o kgetha tse senang tshobotsi le sebopeho ke hopotsa momamedi bukeng ya Khemesa e tloha fela e re simoloho lefatshe le ne le hloka sebopeho tate Motaung lefatshe le re Modimo o no hlole mahodimo le lefatshe le ne le hloka sebopeho le le fela le fifi le ne le hodima mme moya wa Modimo o no solla hodima tate Motaung lefatshe ha le na tshobotsi ha le na sebopeho empa re bona moya wa Modimo o le mo tate Motaung kutlwa Dafita mpitsa hona jwale a re moruti maine ke paki ya hore Modimo kgetha tse sa bonahaleng tate Motaung bukeng ya pele ya Samuele ho latwa bana babo tate Motaung ba tshwanetse ho tlo kgethwa morena Modimo a re hayo ho bana ba leng teng ya ba moprofeta o botsa ntata Samuel o botsa ntata Dafita Jesore na ho sana ye mo ntlong ya ho utlwa ntata ena hore biological father ntatai ya mtswetse ntatai ya utlesise lefatshe tate Motaung o undermine potential ya ngwana hae moruti maina ya hantle tate Motaung o na le bana bao basadi ba bona tate Motaung ba Serafim monyetla wa ho itshupa na le basadi ba kwalang bana ba mati e bona e ka re kgutlela taba yene re bua ka yona ngwana wa hlonolofatsa ngwana o bua dintho tsa molemo ho yena tate Motaung tate hore yeno ke moshanyana fela ebile o ntse a loswa dinku Samuele ke mo utlwa ka dihlo kapo ke mo utlwa ka tsebe ya moya ke mo sheba ka dihlo la moya hore ha ke batho mpolelle sa se etsang empa ntho e ke tsebang ke hore ngwana eno ha ka tla mona re tlo utlwa Modimo na hore Samuele hore ho yena ntho e ke hlokang ho wena ko re bulele mati a kene ngwanena ha ka kena fihla hona le ntho e Modimo a tla e bua haleluya ntate ka baka la morena Jesu ke mana tsena di hlotse pelo ya ka se mo mamedi a re fileng sona o tloha Besaleme ha ne ba dutse ba bophonga dinoka tsa Babilona haleluya Modimo wa ka ba ne ba lampaneng o ntso le thuso le matla a bona amen Modimo re utlwile bukeng ya Baroma hore re hlola ka ya re ratileng shame qetello Modimo wa ka bukeng ya pele ya Bakorinthe kgaolong ya pele lentswe la hao le re o kgetha le yena ngwana enwa ya sa bonahaleng maine ngwana enwa ya sena tshobotsi wena Modimo wa dipelo o shebe bokantle ba motho re o phahamisa re lo Modimo a ko kgethe tse sa bonahaleng kgetha tse senang tshobotsi o phope tse hlalefileng Modimo a ka re phahamisa boholo ba hao amen ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ntate maine moruti wa ka mofokeng wa ka momedi e motle wa Lesedi FM ke bona melaetsa ya lona ka mo e kenang e le mengata ka teng e mong momamedi ha kena e bile ha o ntate thuso le tla ba le seminara le moruti maine nenhle re ke re tsona ba ntseng ba ithutela boruti ke melaetsa menge ke ifumana ntate moruti maine Modimo o etse hantle gore ka mo o fua temana hona jwale o nke o ikopanye lena o tsamaile lena o ikopanye lena o nke na o tsamaile lena hona jwale e seng bekeng e shweleng hona jwale
modimo a botse hantle hle ka se wa o fileng sona ha nna o sebedise letsatsi le letsatsi ke a leboa moruti wa ka ke a leboa ntate Motaung a re fe modimo sebaka e se mosebetsi haleluya ai ke a leboa hle wena mmoni moletsane. What a powerful sermon, what a day ntate Thuso Motaung McDonald le ena o tsho jwalo moselantša mo le Flora e mo le mong ya re ngolletseng kwano. Re a leboa le bekeng e tlang moramaine o tla nna a tshware temana tseo tsa lona ka bokgabane le bokgetseke kgotso. Jwale re ya go moruti wa rona wa tsatsi lena.